Oke, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Adi Begum Channel yang kini hadir untuk panjenengan semuanya di dalam konten kita mau review rumah yang katanya angker. Kita berada di Desa Gedung Salam, Kerajaan ya, tepatnya di. Oke lur, kita langsung saja ya untuk menuju ke lokasi. Dan lokasinya di sana, sebenarnya nggak seberapa nampak ya. Dan untuk lokasinya di sana lur, coba kita lihat ya. Kita langsung pakai lampu di sana sekelilingnya. Nah di sana, Nah, kita langsung lihat ke sana untuk melihat lebih jelas. Kita langsung mendekat saja lur. Oke. Ya, kita langsung menelusuri jalan sana lur, menuju lokasi. Nah, di sana sebenarnya nggak seberapa nampak ya. Dan untuk lokasinya di sana lur, coba kita lihat ya. Kita langsung pakai lampu di sana sekelilingnya. Nah di sana, Nah, kita langsung lihat ke sana untuk melihat lebih jelas. Kita langsung mendekat saja lur. Oke. Ya, kita langsung menelusuri jalan sana lur, menuju lokasi. Kali ini sudah sampai di lokasi lur. Oke, langsung aja kita salam. Energinya sangat kuat sekali lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin untuk penghuni yang ada di sini. Saya hanya ingin mereview, hanya ingin mencari tahu ada apa sebenarnya di daerah sini, di tempat ini. Mohon izin dan mohon izin. Oke, assalamualaikum. Banyak hutan, dikelilingi hutan lur. Dan hutan ini di sini ada pohon melinjo. Pohon melinjo ya, kalau orang Jawa bilang pohon wetso. Kita langsung menelusur ke belakang. Kita lihat ya di belakang ya. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Assalamualaikum. Di sini nampak kamar mandi ya. Di sini kamar mandi lur. Kayaknya sudah nggak dipakai lagi kamar mandinya.
untuk di belakang rumahnya seperti ini. Ini kawan ya, di belakang rumah ini. Langsung kita lihat ke samping. Langsung kita memutar ya. Kita lihat di sekeliling. Ini nampaknya ini energinya sudah kuat sekali. Nggak tahu dari mana arahnya. Mungkin dari dalam lur. Ya. Wah, kayaknya kita nggak bisa lewat sini ya. Tempatnya seperti ini. Kayaknya kita nggak bisa seperti ini. Ini biarpun masih sudah lama nggak dihuni, nggak ditempatin, tapi tempatnya masih bagus ya. Tembok-temboknya, dinding-dindingnya pakai dinding kayu masih bagus. Sudah beberapa tahun nggak ditempatin. Dan di sini banyak sekali, kuat sekali energi negatifnya loh. Kayaknya di sini sangat kuat sekali energinya. Ada terdengar suara-suara gemuruh, suara angin ya, sudah mulai terdengar. Kita dengarkan. Bahkan tadi sempat dengar suara burung hantu. Tapi kita nggak tahu dari mana asalnya. Kita kembali ke depan loh, karena di belakang kita nggak bisa muter, itu nggak bisa ya, nggak bisa muter karena di belakang banyak kayu ya, kita nggak bisa jalan langsung muter. Oke, ada suara lor. Kita terdengar tadi suara batuk-batuk ya dari dalam rumah. Nggak tahu dari sisi mana. Oh, Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tapi kita hanya mendengar suara batuk, nggak ada wujudnya. Terdengar suara burung tadi, sudah bersuara. Energinya sangat kuat ini di sebelah sini. Kayaknya yang energinya sangat kuat itu di pojok sini. Nah, di pojok sini energinya kuat sekali. Nah, di pojok sini. Tadi dengar suara batuk-batuk dari pojok sini. Energinya sangat kuat sekali di pojok sini. Dan terdengar suara burung, kayaknya burung hantu ya. Nggak tahu dari mana sumber suaranya, yang jelas di atas sana tadi terdengar suara burung hantu. Oke, energinya sangat kuat sekali. Terus kita lihat langsung, energinya sangat kuat ini.
Apa itu lur? Di sana ada mana ya? Ada bayangan. Di sana ada bayangan lur. Bentar, kita lebih dekat lagi. Kita lebih dekat lagi. Saya melihat ada bayangan di sana di ujung. Lihat. Uts. Ada bayangan di sana lur. Ada bayangan lur. Ada bayangan. Kita lihat lur. Tadi di sini. Tadi di sini lur. Kita lihat ada bayangan, penampakan pakai baju merah nih kayaknya. Apa ya lur ya? Tadi ada penampakan merah-merah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Energinya sangat kuat sekali ya. Ini nggak jauh-jauh dari sini ya. Tapi kita pun nggak tahu. Kita hanya makhluk manusia biasa yang hanya ingin tahu. Tapi kayaknya kita susah kalau mau tahu itu. Langsung aja kita kembali ke depan. Kayaknya sudah nggak ada tadi. Tadi ada, bener ada penampakan tadi. Kalau nggak di sini, di sana ya. Ada yang ngintip tadi ya. Ini benar-benar kuat energinya. Sampai bulu kuduk pun merinding, merinding tinggi ya. Di sini rumahnya biar lama nggak dipakai tapi masih bersih loh. Katanya kalau siang itu ada yang nyapu-nyapu, ada yang hidupin lampu ya kalau sore di sini. Tapi kali ini lampunya mati ya. Untuk di malam hari ini lampunya mati. Nah, ini masih terawat banget ini rumahnya. Di sini ada mesin. Nggak tahu ini mesin apa ini. Di sini ada mesin yang sudah lama sekali nggak terpakai dan sudah waktunya masuk museum ini. Ini kayaknya mesin sablon ini. Betul. Oh iya loh, ini mesin sablon ini. Ini ada mesin sablon. Oh, dulu buat percetakan. Mesin sablon ini kayaknya umurnya sudah lama banget, sudah tua. Kondisinya seperti ini ya, sudah lama nggak dipakai. Sudah banyak karat. Dan model mesinnya juga sudah jadul banget. Dan sudah dipakai sarang lebah, terus sarang semut, laba-laba dan sebagainya. Nah, ini mesinnya sudah jadul sekali, mesin yang sangat tua loh. Langsung kita tutup lagi mesinnya. Nah, sudah kembali semula. Jadi kita buka, sudah kita tutup. Langsung lihat ke sini, ke samping. Tadi kita dari sana, dari ujung sana mau ke sini tapi nggak bisa, sayangnya nggak bisa karena tempatnya sangat ekstrim, dalam sekali di sana, dan di sana ada tumpukan kayu. Nah, dan nggak bisa kita lalui.
Oke lur, kita sudah selesai untuk mengelilingi rumah yang lama sekali ya. Kita sudah berada di pinggir jalan. Tuh, terlihat lampu-lampu jalan di sana. Kita sudah keluar dari lokasi dan nampaknya kita hanya menemukan atau mendengar suara-suara ganjil di dalam, dan juga tadi sempat ada penampakan yang kita pun nggak tahu itu penampakan apa, energinya sangat kuat sekali. Oke, langsung aja kita mau pulang ya, karena waktu sudah malam dan kita pun perjalanan jauh, kurang lebih perjalanan setengah jam ya, hampir setengah jam ya. Kita mau pulang dan sampai di sini jumpa lagi di lain waktu, dan kita langsung pulang, meluncur pulang ya. Dan kita mau mencari lagi lor, kita langsung mau memburu lagi, memburu tempat-tempat yang katanya itu horor dan sangat misterius. Oke, kita langsung meluncur, jumpa lagi di lain waktu di channel yang sama dan di acara pemburu horor. Oke, selamat malam, selamat istirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.